まだ。こっちパパ。ママみたいね。Segura, segura.
Rồi mama mới trễ. Rồi đứng nó đi con, đứng nó đi. Xe kia đứng đó bên đó kìa. Thank you.
mấy trẻ đi xe ký, đi xe ký. Así que yo que tenés así también tenés. ここよ。こっちゃん。あ、で、ここよ。ここよ。もう一回こっち向いて。岬。Gracias.
ママ見て、you
あ、見て見てほらね、ママ見て、食べる？
おパンダ。オッケー。これ手だ。うん。水着出たよか。出たよ。バナの手で。はい。ママ見て。ママ見て。ママ見て。ニャオ。ニャオ。Rồi đó để. Cô đế, rồi cầm lên mấy cái coi. Con